Aloha mai kākou e oʻu mau hoa makamaka hoʻolohe. Me ka minamina loa o kuʻu naʻau e hoʻomaopopo aku iā ʻoukou, ʻaʻole nō loaʻa ka hoʻomau ʻana o kēia hana a Kamakamahiʻai ma Kahului, ma hope o ke kaua ʻana me ka manaʻo. ʻAʻole nō loaʻa kēia pukana ma ka nūpepa Ke Aloha ʻAina. ʻAʻole nō hoʻi mālama ʻia ma ka moʻolelo i paʻi ʻia ma ka nūpepa Kūʻokoʻa kekahi. No laila, e holo mua kākou ma ka hoʻi ʻana nā keiki a ʻOlopana i ko lāua one hānau i Kaʻōhau. Pukana 15, Moʻolelo no Kamakamahiʻai, Ka Niuhi ʻAi Humuhumu o Kahului Maui, ka lā 20 o ʻAukake, makahiki 1870 ma ka nūpepa Kūʻokoʻa. Huli aʻela ua kupuʻeu nei a pane lā i nā kanaka o Oʻahu i hele pū mai ai me lākou nei. ʻAuhea ʻoukou e nā hoa luhi a me nā hoa make o kēia mau moana o ka holo ʻana mai nei. Eia kuʻu manaʻo iā ʻoukou, e hoʻihoʻi kākou kēia poʻe make a hiki i ka hale i Kahului, a laila e hoʻi kākou i Oʻahu. I loa nō a pau kēia mau mea i ka ʻōlelo ʻia mai, ʻo ka liuliu maila nō ia o ke Oʻahu i nā mānele. ʻO ia nō hoʻi nā ihe a me nā pololū a lākou. A kau akula ua poʻe make nei a ka ʻai, a iho akula i ka pali e kau ana i nā waʻa. A hoʻi maila nā waʻa a pae ma Kahului, komo aku i kauhale. A noho akula lākou a ola loa aʻela ka poʻe pio a ka pōloli. A hoʻi hou aʻela nō nā ʻŌiwi a kahi lei aloha a like me ma mua. ʻO ka wā nō ia a kekahi kaikoʻeke a ua ʻo Kamakamahiʻai i ʻōlelo mai ai i mua o ua Pihināna nei, Nani nō ia, ua ola aʻe nei ka poʻe a kākou i kau nui loa mai nei. ʻO ia hoʻi nā kūpuna o kākou, a me nā mākua, a me ka mōʻī hoʻi a kākou, me nā kaikuāhine hoʻi o kākou. No laila, eia koʻu manaʻo iā ʻoe. Ke ʻae mai naʻe hoʻi ʻoe, ʻo ia nō hoʻi ka lilo ʻana mai o Leialoha i hoalauna no kēia ʻaoʻao. A he hoa uhai a holo nō hoʻi no koʻu mau pō loloa e hiki mai ana, i hoa pupuʻu hoʻi no ke anu. A pau nō hoʻi kēia mau ʻōlelo a ua mau ʻeuʻeu nei no ke kula o ʻAlele, ʻo ka manawa nō ia a Kamakamahiʻai i ʻai aku ai, a lilo aʻela i mea nui e ʻōlelo ai i waena o nā aliʻi a me nā makaʻāinana o Maui. A huhuhuhui aʻela nō hoʻi ke kino o ua mau moa nei iā kākou, ʻeā? ʻAʻohe a lākou lā hana i koe. Ua kau akula nā waʻa i ka paepae, hoʻokahi a lākou lā mea hoʻomanaʻo o nā pō anu o ka hiki ʻana mai. E mehana ana ia anu, a ʻo nā pō loloa hoʻi o ka hoʻoilo, e pokopoko ana ia mau pō. A noho akula lākou nei a ʻupu wale hoʻi ka noho ʻana iho, hoʻomākaukau ihola no ka hoʻi ʻana o nā aliʻi o Oʻahu. A mākaukau nō hoʻi ka ʻai a me ka iʻa, kahi ō hoʻi o ka hoʻi ʻana mai o ka moana. A lako kēia mau mea a pau, ʻo ka hele akula nō ia o ua poʻe holomoana nei a kau i luna o ka waʻa. Ua hāʻawi maila nā uē aloha ma waena o lākou o ka poʻe hoʻi ana, a me mākou hoʻi, ka poʻe noho ana nō i Maui. Ia manawa nō hoʻi kū mai ai ua Niuhi nei a kauleo maila me ka leo aloha. E hoʻi ʻoukou, a aloha aku i kuʻu hoa kaʻana. Hoa luana hoʻi o nā pō anu kēhau o ua Koʻolau kai kua lā aʻu i aloha ai. E haʻi pū aku ʻoukou i kuʻu aloha, i oʻu makuahōnōwai, oʻu makamaka hoʻi o nā ʻāina malihini. A pau nō hoʻi ia mau ʻōlelo aloha, ʻo ka wā ihola nō ia o nā hoi waʻa i hoʻi aku ai me kā lākou mau ukana makamae. ʻO ia hoʻi nā aliʻi kāne, a me ka pua lei aloha hoʻi o Haleakalā, ʻo ia hoʻi ʻo Leialoha, ka puʻukani o ke kai hākuʻi ke alo o Kaihalulu. A pau ana koe, kū ana i luna o nā waʻa kēlā me kēia mea a holo nui maila ma Koʻolau o Molokaʻi. A pō a ao, kau ana nā waʻa i kahi e ʻōlelo mau ʻia nei e kākou. I loa nō hoʻi a pae nā waʻa, olo nā pihe, uē nā makaʻāinana i ke aloha i nā aliʻi, no ka mea, he mea maʻamau nō hoʻi kēia lāhui. Ka ulu wela hoʻi o uka o kauhale i ka imu o ka puaʻa me ka iho ʻana a ke aliʻi wahine. A lilo ihola ua ʻiwa kau makani nei i mea mākaʻikaʻi nui loa ʻia e ke Oʻahu nei. Kūlō aʻe nō nā makaʻāinana o ka maikaʻi, A wihī aʻe nō ka nani, he mea aʻe nō ka uʻi. Kamaʻilio aʻe nō ka pūʻulu kanaka, ʻo ka ʻoi kelakela o ke kaikuahine o Kamakamahiʻai. A pēlā wale aku nō nā ʻōlelo a pau a hele ana i ke ao. A pēlā lākou i noho pū ai me ka nui o ke aloha i waena o lākou, a ke hele loa aʻela ka ʻōpū o ke oho lupalupa e nui a kokoke nō hoʻi e hānau. Moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻenehu o Kahului, ka lā 14 o Mei, makahiki 19 ʻumi. Ke Aloha ʻĀina. ʻIke maila ʻo ia ʻo Keoholupalupa i nā kaikunāne. Lele mai ʻo ia me ka uē ʻana a honi iā lāua. Uē helu ʻo ia no ke aloha i ke kāne iā Kamakamahiʻai. Ma ia wā i hoʻonaue ai i kona nui kino a moe mālie ka manu hulu kahakai, moe wale i ke kai o Hilia. A pau kā lākou uē ʻana, nīnau koke maila nō ʻo ia i nā kaikunāne. ʻAuhea kā hoʻi kēlā? Pane ke kaikunāne ona i loaʻa kona moena pāwehe o Mokulēʻia. Ua noho aku nui nō ʻo ia i Maui, a ʻoluʻolu pono aʻe nā mākua a me nā kūpuna wahine o kākou. A laila hoʻi mai ʻo ia i aloha mai nei nō ʻo ia iā ʻoe a nui. Kūlou ihola ko Keoholupalupa poʻo i lalo a uē ihola no ke aloha i ke kāne, ka hoa pupuʻu anu o ka pō. A ʻoiai ʻo ia e uē ana, pane aʻela ʻo ia. ʻAʻohe nō ka nānā ona wahi aloha iaʻu i hoʻi ʻole mai nei ʻo ia me ʻoukou. Pane maila ke kaikunāne mua, ʻAʻole pēlā e ko māua kaikuahine, he aloha nō ko māua kaikoʻeke iā ʻoe, a ke noho lā nō ia i ka ʻehukai o Kahului me ka pau ʻole o kēlā aloha nou. He noho hoʻomanawanui iho nō kou, ʻo ko māua kaikuahine, a hiki i kona hoʻi ʻana mai. A ʻo kāu mea mālama nō, ʻo ia ke kanaka i loko ou a me ke kapu o ke kiʻowai o ke aliʻi. A ʻauhea ʻoe ko māua kaikuahine, e ʻike aʻe ʻoe i ke kaikoʻeke, ʻo ia kēia. ʻO Leialoha ko ia nei inoa, a ʻo ke kaikuahine aloha kēia a kō kāne ʻo Kamakamahiʻai. A eia nō kēia makamaka ou, ke kaikuaʻana nō hoʻi o ua kāne nei āu, a ʻo ke kaikoʻeke hoʻi o māua nei, ʻo Kamanaʻo kēia. Lele akula ʻo Keoholupalupa a hele i ke kaikoʻeke a Leialoha, a ʻōlelo akula ʻo ia, He lohe ʻōlelo wale nō koʻu i ka ʻōlelo ʻia, he ʻāina wahine uʻi ʻo Maui, a ke ʻike ʻiʻo nei au i ka uʻi o ua ʻāina nei ma ou lā e kuʻu kaikoʻeke. Honi aʻela nō hoʻi ʻo ia iā Kamanaʻo, kāna kāne makua, me ka ʻōlelo ʻana aku. ʻAʻole nō hoʻi nele loa Oʻahu nei i ka wahine maka maʻemaʻe i hele nō hoʻi a pali ke kua a mahina kōnane ke alo o nā mauna e Pākea i nā kanaka o kō Maui keiki. A nani ia, ua hoʻihoʻi ʻia mai nei kō pōkiʻi iā ʻoe i Oʻahu nei. No laila, hele nō ia a wae nō Kihapai, wae nō a ka loaʻa e ʻono ai ka puʻu a lawe aʻe nō a ʻai aliʻi iho. ʻAʻohe mea e hopohopo ai. Ua ʻimi ʻia ka pōkiʻi a loaʻa. ʻO ke kaikuahine naʻe o ʻolua, ʻeā, ʻaʻohe āu hewa ke ʻōlelo wale aʻe. He uʻi nō ke kai haku i ke alo o Kaihalulu. Ua pōmaikaʻi nō kuʻu wahi ala uka kaikunāne i ka loaʻa ʻana nei o Leialoha e pūloʻu pū ke kapa hoʻokahi me kēia wahi keiki o Kailua nei. Kanikani aʻela ka ʻaka a nā mea a pau no nei mau ʻōlelo hoʻokaʻau a Keoholupalupa. A ia wā i pane mai ai ke kaikunāne ua ʻo Keoho, ke keiki hoʻi i lilo ai ʻo Leialoha. ʻAʻole kā paha au hoʻomanaʻo e kaikuahine i ka ʻōlelo kaulana a ko māua kaikoʻeke a Kamakamahiʻai. No wai ʻau ʻia ke keiki? Hoʻokahi nō malolo hana ka hāʻawe. He mea ʻole hoʻi ia paha ka uʻi ala uka maʻamaʻalea i ke kanu pōhuli maiʻa pōpōʻulu o Kailua nei. I ia wā, ke olo maila ka pihe uē a nā makaʻāinana no ke aloha i nā aliʻi ʻōpio. Nānā akula i nā kauhale o Kailua, ka uluwela lua, ka ʻā ke ahi o nā imu puaʻa me ka ʻīlio a nā aliʻi a me ka malihini. ʻO Leialoha hoʻi kēia, ua lilo ihola ia i mea nānā nui ʻia e ka makaʻāinana. Kūnou aʻe nō nā makaʻāinana o ka maikaʻi, ʻāwihi aʻela nō ka nani. Me aʻe nō hoʻi ka uʻi ke pūʻuluʻulu ʻia aʻe ka pūʻulu kanaka ma kekahi wahi, E kamaʻilio ana nō lākou no ka uʻi ʻoi kelakela o ke kaikamahine o Maui, ke kaikuahine hoʻi a Kamakamahiʻai. Ma waena hoʻi o nā wāhine a pau a nā kaikamahine uʻi o Kailua, aia kā lākou mau wā ʻōlelo ʻana mai ma luna o Kamanaʻo, ke kaikuaʻana o Kamakamahiʻai, a ke kaikunāne hoʻi o Leialoha. ʻO ke kamaʻilio hoʻi kā kēia poʻe kamaliʻi wāhine ʻo ka ʻaka, ʻo ka ʻīniki aku a ʻīniki mai no ka iwaiwa o ke keiki o Maui. Ia lā holoʻokoʻa, He lā ʻahaʻaina nui ia no nā aliʻi me nā makaʻāinana. Nui a mānuʻunuʻu nā leʻaleʻa hoʻohīkākā noʻonoʻo i ka hoʻomāʻikeʻike ʻia aʻe ko Kailua poʻe ʻike ma ia mau hana. Ua mahiki nā wāwae, ua hakuʻi nā kaʻina kapuaʻi, ua nāwali ʻualana nā ʻapakau ʻana, ua haʻaheo ka piʻina a ke olewa i ka pōʻiuʻiu, ua nanea nā ʻūpaʻi ʻana o nā hui o nā honu o Hāʻupu. A i ka pō ʻana iho, loaʻa pono ke mele a ke kaikamahine o ke au kahiko. Kimo o ka ʻala i ke poʻo mahiki he hana lalahue ia na ke kīpuʻupuʻu hui ka lewa luna me ka lewa lalo i puʻu i ʻawa hui kai ke pāheʻe lai ka welowelo huhui lele lewa hoʻi ē e hāwiwo ʻole i ka ua lei haʻalehua. Ia noho ʻana aku o nā aliʻi o Kailua, e ʻike ana nō ʻo Keoholupalupa mā i ka ʻuhane o kāna kāne, ʻo ia ʻo Kamakamahiʻai, me he mea lā, he ʻike ʻana i ka wā ʻaukanaka. A na ia ʻike mau o ua aliʻi wahine ʻōpio nei i ka ʻuhane o ke kāne i nā pō a pau, ua hoʻomaʻalili ʻia nō ka ikiiki o kona mau noʻonoʻo ʻana no kāna mea i aloha ai. I nā wā a pau e hui ai ko lāua mau ʻuhane, e ʻōlelo mau mai ana nō ʻo Kamakamahiʻai iā ia, iā Keoholupalupa. E noho ʻoe me ka hoʻomanawanui ʻana noʻu, a hoʻi aku au, hui nō kāua. ʻO kāu mea nui nō e mālama ai, ʻo kō ʻōpū. E mālama ʻoe iā ʻoe iho, a hoʻi aku au. I kale mālie naʻe ʻoe, a hoʻi ʻole aku au i ka wā e hānau ai ʻoe i ke keiki a kāua. A laila, ke noho lā nō ʻoe i ke alo o ka makua. Eia iho nō koʻu puʻu kalahala o kahi makua kāne o kāua, ʻo Keaukā. ʻO ia nō koʻu pale keiki. I ka lā ou e hānau ai i ka makahiapo o kāua, ʻo koʻu lā ia e ʻike aku ai iā ʻoe a hala aku au no kaʻu huakaʻi hele. Ia wā au e hōʻike aku ai iā ʻoe no kaʻu wahi i hele ai. ʻAʻole i pau. A he wahi ʻaui nō kēia ma loko o ka nūpepa e ka makamaka hoʻolohe. ʻAʻole kēia he māhele nui ma ka moʻolelo Kamakamahiʻai, akā ua paʻi ʻia kēia ʻatikala ma ka pukana like o mua nei. He mea pili nō i kā kākou ʻōlelo aloha me ko kākou aloha no ia mau mea o ka moʻolelo. He ulumāhiehie no Kamakamahiʻai ka lā 14 o Mei, makahiki 1910. Ke Aloha ʻĀina. Nā hōʻauiwi o ke Koʻolau no ka ʻeuʻeu Kamakamahiʻai, ka ihu ʻana o ia mau lā, i noho lā ka nohea lamalama o Kuahineleialoha me ou mau kaikoʻeke aliʻi o ua pali o ke Koʻolau, i hele a kukū nā lihilihi o ka lehua o ʻAipō. I nā ʻōlelo hoʻonāueue puʻuwai a Leialoha i mua o nā keiki a ʻOlopana. He mea ʻoiaʻiʻo nō ia, i ka wā ma mua, pēlā nā kūpuna i hana ai i nā moʻopuna punahele. Paka mua nō a mākaukau. Akāka i laila ke keiki makua ʻaʻole e nema ʻia mai kahi ʻaoʻao. He ke ana kau e Leialoha, ua aʻo ke kupuna a mākaukau. Ke noi nā kaikoʻeke a Leialoha i wahine, kuhi ka lihilihi a Kamakamahiʻai. Eia kāna pane. Ma ka hailona ke kū ana ka hōʻailona ma mua me nā pōkiʻi kahi ʻōlelo hōniu puʻuwai a Kamakamahiʻai i nā kaikoʻeke. E pau nō hoʻi ko ia aho iā ʻolua i ʻelua, He uʻi nō hoʻi kau ko ia mau ʻōlelo. Hene ihola ka ʻaka a nā kaikoʻeke. Hoʻonuʻu nō i nā ʻōpae māhikihiki o ʻĪao. Inu nō i nā wai māpunapuna o nā wai ʻehā. Pūheuheu nō i ke kai holu o Kahului. A ʻike nō i nā mea nani o Piʻiholo. I ka pehi ʻia nō e ka ʻulalena o Makawao. Kū ihola nā hailona i ke aliʻi pōkiʻi. Ke hoʻomanaʻo nei ka mea kākau, ʻaʻole ia na ka ʻeuʻeu Kamakamahiʻai, na ka haku moʻolelo. Kuhinia nō hoʻi nā ʻono a ka ʻōlelo Hawaiʻi ponoʻī. Ke kumu o ka ʻōlelo kupuna kahiko e nalo aku ana a nalo loa. Ua hoʻoholo ʻia nō ʻumi makahiki kēia ʻōlelo e noho mana ai ma nā ʻano hana a puni a pau. Ma muli o ke noi a ka ʻelele aliʻi a kākou, he ʻehā makahiki a ʻoi koi pau loa a koi aku nā Hawaiʻi ʻōlelo haole. Ma kēia helu i hōʻoi loa ʻia mai ai ka moʻolelo Kamakamahiʻai, he pōmaikaʻi nō ka poʻe heluhelu e lawe ana i ka nūpepa Ke Aloha ʻAina.